Sige. Yan. Ito na. Sige. Ha? Yan. Diyan. Sige. Yan, malapit na. Ayaw. Ayaw. Gi. Abot pa, Gi. Teka. Ayusin mo. Ito, hawakan mo yan. Yan. Game. Kaya mo yan. Gi. Yan! Very good. Harap, dali. Harap saan? Harap. May huli ka na. Harap dito, harap. Taas mo yan. Harap dito, harap. Dali.